Asini roha madihamu dohot dame nasian debata amai. Dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom. Horas madihamu amanami inanami. Haanggi pinaribot na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Selamat Advent madi hamu. Mau lihat madi radio di rohamuna. Lahomat dohoti tangiang dohot pamujion bodarina di Borgenon. Di bagasa kaporsiaon. Sai di pasu-pasu Tuhanima para saurata rap dohot Tuhani. Bahin hasangapon di goarna nabadiai. Tatangihon mahata di Tuhani. Turpuk si jahahon dihita Borgenon. Imana tersurat di Evangelium Lukas di bidusada di ayat 57 sahat rodi ayat 66 songonodo tersurat di turpuki. Jadi gok mati kini hangoluan ni si Elizabeth anak ma di tubuhon. Marlas ni roha marap dohot ibana akka khobar bagasna dohot sisolhotna ubege naung marasi roha godang Tuhani di ibana. Di ari pawaluhoni Romana sida laho manunat poso-posoi jala di bahema goarna Sakarias mangihuton goarni amana alai makuling ma inanai didokma datung si Johannes do goarna bahenon. Gabi didot na sida mamangalusi ibana. Suado nga gaya ise dia kasih solohot mi. Namargowar songoni. Dihilapi na sida ma amana. Manang ise goarna bahenon dipangido rohana. Gabi dipangido ibana ma panuratan. Disuraton ma si Johannes do goarna. Jadi tarhalomong ma nasida sudi. Alay di nasatok kini mukap mapamangan na. Sumuang mapagkatayon na.
marsuara maibana mamuji debata. Gabi hatakutan masudi hobar hudul nasida. Jala disadok dolok Judea di pakata hata hodo sasudi namasai. Jala saluhut na ubigisa di paratate hobedo baritai nin nama. Nagabi aha maulaning dakdanakon. Ay tung didongani tangan ni Tuhan ido ibana. Ido sahat ni turpuki. Martua mana tu mangihon hata ni debata. Jala na upeopsa. Amen. Tapauduk tapa seret marohata jadupan di debata. Ngartang yang mahita. Sobanami madiho adi Tuhan debata. Namar mudu-muduhon gulmit ningoru nami. Namar huaso di saluhut. Cala damar gogo patupahon na muli. Patupahon na dumenggan. Patupahon halongangan. Di sadok ngolu nami. Marsangap maho ali Tuhan. Marmulia maguarmu nasun badiyay. Pake mangulu namion. Gabi hapataran ni asi ni roham. Gabi hapataran ni holong ni roham. Gabi hapataran ni huasom. Tinasa panggulmiton di ngulu nami. Tuhan nami jala di batadam. Molyate madiho ali Tuhan. Arina parpudi di bagasan minggon nunga hudalani hami gok sa minggu di bagasan asidot tolong ni roham asa huhamulati ho kami may salugut na ali Tuhan jala di ari marsugot masuhan nami ma ari na pinarbadiyaan mi ari minggu ari para sauran nami rap dohot akan na porsia di tonga-tonga di bagas corom na badiyay. Tuhan, asa ukak maroha do pikiran ni saluhut ruas ni huriami mangaleho tikina mangaleho rohana di ari marsugot laho mabongoti bagas corom na badiyay. Marsaur rap dohot akan na porsiay. Di tonga-tonga di bagas cerom. Tardumobi marsaur rap dohot ho ale Tuhan di jorom na badiyay. Marhite ede puji-pujian. Marhite tangiang nang marhite na tumangihon hatam. Ale Tuhan. Unang loas hami nang kusada pe. Tarlalap dilalapi nasa ulaon dilalapin pikiran namin dilalapi halosohon ni rohanan alay naing huharing gasok kami si majujak nami mangalakahon laka nami manopot bagas corom na badiyay di ari marsugot Tuhan da bicara di batatan sadok ruas ni huriami gomgomi pamatang dohotot dina nang dibaga sa berginon dinapeak di podoman nami kanu ramoti hami Tuhan loas hami mudum dohot renges sinok si malolong nami hei hami dari marsugut di bagasan haki pason jala rap udur mahami akan naporsiai mamuji pasangapon warmu nasun badiyay manopot bagas corom na badiyay. Sahat tu tanganmu madaging dohotot dinam. Mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami. Sisa masaluhut dosa nami asiroham. Tangihon tangiang nami. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong di roha di debata ama. Dohot parsaura di todi parbadiama. Madongan. Jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amin.
Shalom. Horas.